Le soleil s'est couché sur la lisière de la forêt. Un ciel rouge flamboyait au-dessus d'un petit village isole. Un cheval, solitaire, galopait dans la poussière. Sur son dos, se tenait un cowboy grand et robuste. Son nom était Jack Dylan. Ses vêtements étaient couverts de terre. Son chapeau était basse. Dans ses yeux brillait une solitude profonde. Il voyageait depuis plusieurs jours. Derrière lui, il n'avait rien. Les devant lui, il n'y savait rien. Dans ce même village se trouvait une petite maison. Là vivait Sarah. Sarah était forte, était ronde. Son corps était large. Son visage était rond était portant dans ses yeux cachait une idole ancienne élevée d'uyens enfants. Un garçon nom Tomji de 5, une fille nommée Lily, âgée de 3 ans. Leur père en existait, plus les langues du village parlientes. Certains disaient que leur mari était mort à la guerre. D'autres prétendaient qu'il avait abandonné la vérité. Seule Sarah la connaissait. Cette vérité pesait trop lourd pour être dite avec haute un sawyer. Le cheval de Jack s'arrêta, PRS, du puits du village. L'animal souffrait de soif. Jack puisa de l'eau. Au même instant, il vit une femme ronde, porteur de branches de bois. Deux enfants marquaient à ses CTS, les petits avaient faim. Leurs visages étaient sales. Les yeux de Sarah montraient une fatigue immense. Jack sortait, sans réfléchir, un morceau de pain de la viande séchée. Il les tendit. Sarah refusa d'y boire. Puis elle regarda la femme de ses enfants et t'y accepta. Cette nuit-là Jack décida de rester quelques jours. Il observa comment Sarah élevait seuls ses deux enfants. Du matin au soir, elle travailla, elle lavait les vêtements, elle préparait les repas, elle enseignait aux enfants. La nuit, elle versait des larmes, en silence. Jack commença à aider. Sans un mot, il coupait la boisse, il rapportait, elle au du puits, il faisait monter Tom sur la cheval, Lily s'accrochait à ses jambes, et appelait oncle. Une nuit, un violent orage éclata, les éclairs fendaient le ciel, la pluie pénétrait par la toit, les enfants pleurant à peur. Sarah les serrait contre ses poitrines, mais elle tremblait, au même. Jack frappa à la porte, il alluma un feu avec du bois sec. Il raconta des histoires aux enfants. Pour la première fois Sarah s'arrêta. Cette nuit quelque chose changia. Dans les yeux de Jack, elle vit un respect qu'aucun homme ni Louise avait jamais montré. Personne ne se moquait de son corps. Personne ne le traitait de femme trop grasse. Les jours passèrent. Jack raconta à Sarah qu'il était autrefois une famille de bandits et vit out détruite. Ces femmes et son fils étaient morts. DPCE. Jour, il irait sans but. Sarah a son tour confia PO son secret. Son mari l'abattait chaque jour. Une nuit, il lève la main sur les enfants. Sarah se défendit. Elle frappa avec un feu. Elle marat dans l'obscurité. Elle jeta la chorus dans la rivière. Elle dit à tous que il était parti à la guerre. DPL vivait seul sous le puits de la peur et de la honte. Jack n'y dit rien. Il prit simplement la main de Sarah. Le lendemain, il se rendit chez le pasteur du village. Il annonça que il voulait épouser Sarah. Les gens riant, une femme ronde, une mère de deux enfants. Jack regarda droit dans leurs yeux. Il déclara que il connaissait une femme qui se battait pour ses enfants. Une femme qui supportait tout en silence. Si elles voyaient un allen défaut, alors ils étaient aveugles. Le mariage fut simple. Dans l'église seulement quelques personnes étaient présentes. Sarah porta une vieille robe blanche. Son corps restait large, mais ses yeux brillants. Jack passa à son dotti une bague qu'il gardait en mémoire de ses mères. Les enfants s'étaient de joie. Tom appela Jack papa. Des larmes monteront aux yeux de Jack.
Aprus, la morige, la vini foot pas facile. Certains, s apposerant, uni novide homs, malintentions, vinrent, alamasan, alice ordinariant, ajac de quitterset, femrant, jac les affrontacel. Les copes, de few retenterent. La sang, cola. Portang jac protesia sera et les enfants, set noi serabanda, les blushes de jac, pour la première fois el posa, setit sursun, epal, et plura. El murmura, cuelun, etate, pa, dine de lui, jac relova, son visage, il dit q. Sun, sir Louis, pas son apparence. La tang s, acula, jac construisit, uni firm. Set up longtemps herdien. Les enfants grandios. Tom apprit, à monter, à cheval, Lili s'arrête, comme sa mère. Un jour sera sentit coup, lal, de nouveau, devenir, mire elle, la dita, et avec père, Jack la souleva de joie malgré son poids, il affirma que, leur maison serait complete. Lors de la naissance, sera foot en danger. Le sang coulé trop, la médecine prévint que, il faudra, Peter choisir, entre la mère, et enfant. Jack pria, toute la nuit, les mains joints resta ossis, omaton, la médecine, sortait. Il annonça que tostu itenant saufs. Jack pleura pour la première fois, avoix, oti engaken, en bon senti naquit, ils la nommèrent hope. Les séances passerant, la ville changia, so quasi moquant, autrefois, regardient, maintenant, Jack, et sera avec, respect un jour, de anciens, ennemis revenant. Ils foliant, se venger de Jack. La nuit la mason, foot encerclé, Jack envoya, Sarah et Lessar, en Lou, sr, Louis sortait, pour combattre, les belles sifflerant, la fus embrassa. Jack foot blesse mais il lata, jusqu'à, à la dernière, cartouche, au lever du jureur, les amis étant morts. Jack gissait au sol, Sarah accurat, elle posa, la tête, de Jack, sur ses genoux. Jack dit, duna, voix faible, que il n'y la laisserait pas seul. Sarah, les yeux remplis de larmes répondit, que il avait dans un peu, rlet, ssa enfants, elle n'y oublierait jamais. Jack soured, et ferma, les yeux, puis, il les rouvrit. Il avait survécu, les blessures étant profondes, mais, savalent, était plus forte, des mois plus tard, Jack guérit complètement. La joie revint à la maison. Sarah, se sentait plus fort que avant. Son corps restait le même, mais il n'y lui faisait plus honte. Chaque nuit, Jack en laquait, etdse, qu'elle était, la plus belle femme du monde. Un soir le soleil se couchait, Jack et Sarah étaient, aussi dans la cour, montait, à cheval, l'hélicule des fleurs. Hope jouait sur, les genoux de ses murs. Jack prit la main de Sarah, il dit que, lorsqu'il, il allait, vu la première fois, il se croyait, seulement un voyageur solitaire. Maintenant, il savait que, il était, rentré chez lui. Sarah inclina la tête, elle répondit que, elle pensait que, son histoire, était terminée. Elle avait, recommencé, elle sentait, la terre les chevaux, hennaissant. Les enfants, ria, la petite maison au bord de la forêt. On était, plus, seulement, un bâtiment. Elle était, devenue, la foyer, de une famille. Une femme rand, avait prouvé que, elle mort, nat, douce, your et, nan du cours. Un cowboy avait montré que, un vrai homme est, celui qui sociant, les plus faibles. El estivar, nies errata, pie latte, ans plus tard, Tom devint, cowboy, à son tour. Pourtant, il n'y jugeait jamais personne sur l'apparence. Lily après le courage d'essayer mieux. Hope hérita de la loyauté de son père. Sarah et Jack Viollerent. Leurs mains restreintes, toujours unies, quand les gens racontent leur histoire. Ils descent qu'au bord de la forêt, vivait, autrefois, une femme, rand, qui avait des enfants, mais pas de peur. Un jour, un cowboy solitaire arrive, il piposa et reconstruit une famille brisée. Cette histoire était pas seulement d'amour. Elle parlait de respect, de sacrifice et de la vérité,
Q lavrai butse cash dans, la sior, et nan, dans la cours, chaque matin, jaxe, levate, avant, L.O.B. Il verified les clutches de la femme. Sarah prepared, le pain chaud, les enfants aidant, aux tâches. Le soya toute la famille, se rassemblait, author du feu. Jack racontait, des recettes, de ses voyages. Sarah écoutait, in silence. Parfois, elle prenait, la parole, et parlait, de la force que, elle avait, trouvée, en elle-même. En hiver particulièrement, dua la neige tomba, sans arrêt. Les réserves, de Norachar, s. Amen wizarant. Jack partit chasser placiers. Sarah resta, seule, avec, les, trois, enfants, elle, rachena, chaque, repas. Elle raconta des histoires pour calmer les pères. Quand Jack revint, chargé de j'habit, elle fondit, en larmes, des soulagements. Il les rencontra, lui et promet, de ne plus jamais, le laser, seul, si longtemps. Le printemps suivant la femme prospéra. Les voisins vinrent demander conseil. À Jack Sarah enseigna aux jeunes femmes du village comment cultiver un jardin même sur une terre difficile. Peu à peu le respect se répandit, plus personne riait de la silhouette de Sarah. On admirait ses persévérances. Un jour un voyageur passa. Il reconnut Jack d'Angzien's bataille s'il proposa une affaire dangereuse. Jack refused. Il déclara que, assez placé tête, ici auprès de ses familles. Le voyageur partit de coup, Sarah s'arrêtait. Elle savait que, Jack avait choisi la vraie, les années s'accumulèrent. Les chevaux de Jack grisonnèrent. Soudés s'arrassaient pourtant leur amour restait intact. Chaque anniversaire de mariage, ils retournèrent à l'église. Ils renouvelaient leurs vux en silence. Les enfants, devenus adultes, regardant et comprenant. Tom fonda, essai propre, ferme non loin, Lily poussa, un homme honnête, hope de vente, médecin du village, tous revenant, souvent, la maison au bord de la forêt, restait la scie, yo de la famille. Jack et Sarah s'asseyant, encore, sur la banque du jardin. Ils regardant, la soleil se coucha. Jack murmurait que, la destinée, élevait, min ici. Sarah répondit que, la destinée, una tête, que le courage, the choicer, el amour mulgar. Les apparents ainsi se termina la vie de Jack et de Sarah. Leur histoire continua dans les recettes des générations suivantes. On racontait que, un cowboy solitaire, avait trouvé, une femme ronde aux tristes. Ensemble ils avaient bâti un foyer. Ils avaient prouvé que la vraie force vient du Seigneur, que la beauté, n'a pas de forme unique, qu'elle, au mort pas, guérir, les blessures, les plus profondes. Le vent soufflait encore sur la lisière de la forêt. Le soleil se couchait toujours en rouge. Était dans la petite maison. La mémoire de Jack était de Sarah restait vivante. Une les comportos s'occupent, el amour véritable, ignore les regards des autres. Il regarde seulement el homme. Au fil des saisons, la ferme s'agrandit. Jack enseigna à Tom comment dresser les chevaux. Sarah montra à Lily comment soigner les blessures avec des herbes. Hope grandit en écoutant les histoires de courage. Chaque soir, avant de dormir, Jack et Sarah se tenaient la main. Ils remerciant le ciel pour la paix trouvée. Un autre de grande secrets médicales, ricotas. Jack organisa les voisins pour partager. Sarah prépara des repas collectifs. Le village servica, grâce à leur union. Les habitants comprirent, enfin, la valeur de cette famille, autrefois méprisée. Plus tard quand Jack tomba malade, Sarah validait, nuits, entières, elle lui parlait de leurs premiers jours. Elle lui rappelait la force qu'il lui avait donnée. Jack se rétablit une dernière fois. Il s'arrête etdt, QSA avait trouvé un sens. L'adrio, il avait croix. Sarah, PRS, Dupute, les enfants, et petits enfants, se ils accoutrent, les recettes, ils promirent, de transmettre, la leçon. La maison resta debout longtemps, après le départ de Jack et de Sarah, les gens du village continuant de la visiter.
ILSY trouvant, du courage. ILSY trouvant, DLS poet. Ainsi l'histoire, DUN, femme, ronde, et DN, cowboy solitaire, devant, legend. Elle montre que, l'amour, veritable transforme les sieurs. Elle prouve que, la respect, NAT, de la comprehension. Elle enseigne que, la famille, se construit par, la fidélité, et la sacrifice. Le soleil se couchait encore. Le ciel devenait rouge. La vente murmurait à travers les arbres. Et la mémoire de Jacques. Et de Sarah vivait. Dans chaque. Si qui entendait. Leur recite, UNA, femme ronde. Avait, trouvant, pour ses, enfants, un cowboy. Avait, trouvant, foyer. Ensemble, ils AV, CR, UN, EVI, dine, theater, recanti, pour toujours.